Siniroksin puran thaba maitena taram noksiri. Ngasigi station siniroksin khoiki langi khulai gi matang su yaure. Langi khulai se geopolitics ki khwaidigi asouba haibidi nenaningai oiba adumba ma oiri. Geopolitics ki lamda haibitari mamang dasu ai yamna toina panjakre. Maramdi langi khulai phaba phataba haibiduna nakalamda thamgraga makhan makha kaya amagi sagat pa haibise hongnabini maramdi karigino haibida China gi Japan gi South Korea gi India gi asumba makhan gi lan gi khulai meyam ama lei hairgadi atopa leibak na khut thingchilakpa wagadoini asina lan gi khulai se geopolitics ki asoba sarukama adumaina oini aduga ngasigi video asidi sinroksing adumba mix toksi maruina ko sinroksing gaina maruina comment section da yamna hangbirakpa wahang mayam ama yawi madugi wahang singdo khara tas tawraga adumaina khoigi semjaba makhangi sinroksing video ni ngasigi asidi isininaw gaina hangbirapa wahangda operation sindur loikrabra haiba wahang asi sinroksing comment section da dum yawba thengana sinroksing masi loidri makha sathaki gani hena sauna satharpa yabagi adumba oithokpase uri India da China Bangladesh Pakistan pulaga landarakpa amasung India gi state manungsida asobi irang ama thonba kanglup singi marakta maramdi karigino haibida manungda langingei matamda mapandagi adumaina landarakpa yanaba madubu isinroksing India government su araibo wakan natti mamangai gi kari haigini ari iba larik parkanda adumaina hingba natteba ekoina sakhotsi hargadi hujiki modern time gi matamgi sanaba larik asisu paaba yamna mathau tari asina maram oirga isinroksing karigino India amasung Afghanistan gi marakta mari phare iba sing amasung Balochistan da irang haureiba Tehriki Taliban pullaga Pakistan India haibidi Afghanistan Balochistan amasung Tehriki Taliban sing pullaga Pakistan India da lan tawba ngamdanaba nakandagi namsanba aduga India China Bangladesh ka lan soknaba asini malemda taibang miyoiba leiriba makhai di lan se dum soknaduna leigane lan khara hat Laina tina na khara hat global warming hengalakpagi matung ina natural disaster na khara hat asmaina sum lotion khadu bini khogi malem se tapna tapna losilangna bagi lambi da dumaina lakpani miyoi bagi thamoi da nuksiba haibase ngasidi kanglup amagi marakta dumaina manglakpagum tawri aina henba aigi community lining sing asina dominant tawba hena sauna santokpa haibasigi wakhalonda taibang miyoi base loina dumaina leina khare asina maram oiraga malem prithvi se loina bagi masak amsu ohilli Pakistan gi Balochistan haiba khwaidigi sawba province se ningkha tamle haina laukthokare tasengna maki tamlabra haiba wahangama adumaina lai masana laukthoksaraga hekta tamba gase ya bazala baningkha matam sangi United Nation Organization amasung laibak ataina su recognize to dabayade East Pakistan hairam badagi Bangladesh ningkha tamkhraba matung Laibak amani haiduna recognize taunaba honabada saurangni sinroksing sahi ani gi mathakti hena admaina sangkhi aina khulai si sare adu sare ada sare haibana karimda kanaramdre sari ba khulai adugi tawba ngamba aseng masak adu land uthokpa ngamdragati haibdi sari khulai adugi aseng masakti land seasonaba kanda da ngamgane haiba khaktangna yadeba Handaki India Pakistan lan asina maram oiraga India gi masana sajaba lan gi khulai atopa laibak singna hena dumaina pamnaragli sabna hairabada Akash Air Defense BrahMos cruise supersonic missile amasung Akash 3 adu boisini noksing Akash 3 di atopa laibak te export tawrkani haiba thajadi Akash Defense system di soidna tawrkani haiba gas sauna dumaina thajabale Indiana Russia gi 5th generation Su-57 plane ase leiba yabagi oithokpase sauna leire masi Putin gi India khongchat asidadi soidana mayek sengna khangani Indiana Russia dagi S500 or Su-57 masi leigadra leiroidra haibana singba ase masigi topic matek ase sinirok horen wari ase loiram daido oina adumaina nainaminasi India gi hantaki lan gi matang asidagi India gi defense sector da mai onsan base hengalakadawri Defense da paisa sauna thadar kadawri India gi project kusa ase 2028-29 da lotion gani haina dumaina pandam thamrambani adubu madugi mamang da lotion ba yai hairi masi DRDO na saba long range air defense system ni surface to air missile system haibatare
S400 की अखोई करी है इंडियन वर्जन नि हाइबसु याई प्रोजेक्ट कुसा असि मसिदा मानदब मखन अहुम की मिशन अदुमाइना सिजनगदौरी M1 हाइबसना 15 किलोमीटर साना अदुमाइना कापंगमगदौरी M2 हाइबसना 250 किलोमीटर फाउबा साना कापंगमगदौरी अदुगा ख्वाइदगी सानबसना M3 350 किलोमीटर फाउबा अदुमाइना सानबंगमगदौरी अखोन खंगे S400 की मागी मैक्सिमम रेंज असि 400 किलोमीटर ने हाइबा अदुबो प्रोजेक्ट कुसा से इंडियाना साजबनीना मसिदा मतमगी मतुंगिना अपग्रेड तौरुक्तुना मसिदगी हाइबिदी 350 किलोमीटर सिदगी हेना सानबा मिशन फाउबा तुंगदा अपग्रेड तौरपा अदुमाइना यारिबा अमुक्सु येमिनासे इंडिया इसिनरौसिंग इंडिया की ब्रह्मोस 2 असे हाइपरसोनिक स्क्रैमजेट इंजिन ना वर्क तौबा अदुमा मखनगी क्रूज मिशन ओइगदोइनी अमरोमदा रशिया की अखोइगी करी हाइगनी इंडियन वर्जन 3M22 जिरकोन मिसाइनी हाइरबसु अदुमाइना याई मसी जिरकोन मिसाइन गा अखोइगी ब्रह्मोस 2 असिगा यामना मानगदौरीबा मसक मतौ अमसुंग मागी करी हाइनी वर्क तौबगी मोंग मतौ हाइबा तारे 2020 दा अखोइगी ब्रह्मोस 2 असे टेस्ट तौगनी हाइदुना अदुमाइना तौरमबनी अदुबु डिले ओइरे पुतिन लालगा खंगलगनी ब्रह्मोस रशियन टेक्नोलॉजी नि इंडिया रशिया पुलगा अदुमाइना सामिनाबनी हाइबा अखोइना लोइना खंगे इंडिया की थ्रू दा योंदुना इंडिया रशिया पैसा कानमिनरी तामिनरी इंडिया इसिनौसिंग योलिबा पैसा अदुगी 60% इंडिया लौरगसु रिमेनिंग अटैदी रशिया अदुमाइना फंगे अदुबो ब्रह्मोस 2 दी अटोपा लेबाकता एक्सपोर्ट तौकिरोय मरमदी जिरकोन मिसाइन गा यामना मानबनीना अमरोमदा सेम जिरकोन मिसाइन हाइबसु याई ब्रह्मोस 2 असे तंबंगमदे पुतिन हदक इंडिया दा लाकपा असिदे इसिनौसिंग मसिगी टेक्नोलॉजी असे यानादुना सत पिथोरक्तुना अदुमाइना इंडिया रशिया पुलगा सामिनारकनी हाइबसु ब्रह्मोस 2 की ऑपरेशनल रेंज असे 1500 किलोमीटर वो साना दुमाइना कापंगमगदौरीबा अदुगा मैक 8 हाइबदी 9800 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पाइबंगमगदौरी मसी शिप जहाज सबमरीन एयरक्राफ्ट अमसुंग लैंड बेस्ड मोबाइल लॉन्चर दगी अदुमाइना कापंगमगदौरी ऑलमोस्ट जिरकोनी हाइबा अदुमाइना याई अगनी 6 ICBM हाइबदी इंटरकंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कंटिनेंट अमदगी कंटिनेंट अमदा अदुमाइना कापनरबा मखन की असौबा मखन की मिसाइल समना हाइरबदा क्रूज मिसाइल सिंग असिगदी इसिनरसिंग यामना खेनबा लay मखोइदी शॉर्ट रेंज मिसाइल अदुगा ICBM मसिने इंटरकंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कंटिनेंट अमदगी कंटिनेंट अमदा लाब लाबना अदुमाइना कापननबा अगनी 6 हाइरिबासी DRDO डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ना अदुमाइना डेवलप तौबने अदुगा साबना भारत डायनामिक लिमिटेड ना कन्न सारे मिसाइल असिगे अरुंबा वेट असी 70,000 kg अदुमाइना लुंगनी हाइरी अगनी 6 की अरुंबा वेट असी 56,000 kg नि अदुगा अगनी 6 ता 3 tons of warhead पुबा ngमगनी हाइरी अगनी 5 की ऑपरेशनल रेंज असी 7,000 दगिना 8,000 किलोमीटर फाउबा साना कापंग ngमी हाइबिसे अखोइना ममांगी वीडियो दगी खंगरे अदुगा अगनी 6 की ऑपरेशनल रेंज असिना 10,000 दगी 12,000 किलोमीटर फाउबा अदुमाइना साना कापा ngमगनी हाइरी अगनी 5 ना पाइरिबासी मैक 24 29,400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अदुमाइना पाइबनी ऑफिशियल ओइनदी पुरा कंफर्म ओइद्री अदुबु मयामना ngangnaba amakangna 2025 asida agani 5 की सक्सेसर agani 6 asi टेस्ट तौरबा याई हाइना अदुमाइना कन्ना हाइनरी येंगसी तौबरा तौदबरा हाइबदु चाइना की लान की खुलाई के आमा पुथोरकरे हाइबा अखोइना ममांगी वारीदगी खंगरे हंगरलिबा वहंग असे अटै नते हौजिक चाइना गा इंडिया गा लान सोंगनबदा कनाना ngमगनी खरे हेना लाक्सनगनी असिनी हाइबा ngमदे अदुबु लानदा एक्सपीरियंस संगी चाइना सु ममांगदा लान के आमा सोना खरे अदुबु असौबा लार्ज स्केल लान असे 1979 सिनो वियतनामीज लान असे सोना खिबदगी चाइना लान चाउना सोंगनदरी हौजिक फाव लान सोंगनरगे इकोनॉमी काय हाइबसे मखोइ खंगे अदुना मखोइगी इकोनॉमी से 2030 बाउदी अखोइ करि हागिने मालेमगी पृथ्वीदा ख्वाइदगी चाउबा इकोनॉमी अमा ओइना होनाबदा मखोइसे लान इनडाइरेक्टली इन्वॉल्व तौरगा लान याउ हाइबदुदी सिनरसिंग सुंगाउ याउखिरोइबा अतोपदि इनसलगा सोंना हनबा नतना अदुना 1979 सिनो वियतनामीज लान सोंगनबा असिदगी चाइना ngasi फाउबदा असौबा लान अमतदा खोंगताद्री ताइवान साउथ चाइना सीदा ड्रिल एक्सरसाइज मसा मसा तौबदुनदी लानी हाइबि यारोय अदुगा चाइना की वन चाइन पॉलिसी 1979 दगी 2015 फाउबा चनखिबा मतम असिदा पोकपा मियोय कयामा चाइना की आर्मी दा अदुमाइना साप तौरिबा होजिकसे मयाम अमा मसिना मखोइगी वीक पॉइंट अमसु ओहिल्ली
Handak ikui kuidringayda China gi United Nations Security Council gi Peacekeeping Force Africa gi South Sudan da makhoi gi post thadolaga selakhi haibigi matang da dumaina ngangna ba dumaina leiki madu Chinese government na reject tawrki India amasung Pakistan gi amu yengsi hoi lan gi khulai amasung economy da khenara ba su gi nongmai kapna ba amasung lan tawbagi experience sidi India Pakistan di laiyeba phasna maramdi yam toina sum tawna leirabani na ko aduna ni sinok sing lan se sungloi loiroi tabang mioi bana leide makhai lan di dum sathagi gani hari base akhoi gi sidabu oirasu laibak asoba muga oirabasu ko 1947 dagina 1948 ta ahanba Indo Pakistan lan adumaina songnare 1967 da amuk songnare 1971 da amuk songnare Bangladesh ki matang asina maram oiraga 1999 da Kargil lan amuk songnare 2025 hantak ki asida numin marini gi operation Sindu de sinok sing phana amuk songnare ko numin marini khakne hajabai wani akaya toidi mayam ma adumaina kainu taweba asida natana mamang dagi hauna border da kapna duna lakhi haiba ekhoina loina khangnar ba wafamni asumaina leptana kapna ba asina maram oiraga Pakistan amasung India di experience phasna layeba aduga India gi lanmi singse mafam gi area gi geographical condition adugi matungina lan sokna basung ngameba samna hairabada high altitude warfare bu oiro Himalaya gi range ta awang mafam da sokna ba oirabasu India gi army sing ngameba maruine USA gi army sing Himalaya range asida lan sokna bada makhoi ngamoi oxygen yaudragadi jagan warfare bu oiro northeastern India da leiriba se khoi gi rainforest ni samna hairabada rainforest ki sarugama oiribani masigi mafam sida suma makhan gi haibidi khoi Jammu Kashmir gi jaga oirasu northeastern gi jaga oirasu khoi gi lan sokna riba asida atopa yekna ba adu sumna gi meter kuntrani pu saisida laigiba matamda uba phangdri neba aduga desert warfare bo hairo western India lady Rajasthan lady Gujarat lady asuma mafam gi desert warfare sisu India hayeba aduga si haibdi samudra naval warfare bu oiro masigi experience India di phazna layeba maram di karigino haibda asuma mafam sing ase India da layeba sina maram oiraga aduna China gi army sing dagi sumaina yengarpa matamda India gi lanmi sing asina experience layeba hele China ga India ga nuclear gi matang da oirabasu no first use policy follow tawraga dumaina saminari amasung border da ukhanaba matamda LAC haibdi line of action and control da 1996 tagi agreement yana duna dumaina lairi asinani sinirok sing China amasung India line of action and control da khoigi lanmi sing khanaba matamda firearm sijina daba haiduna 1996 tagi dumaina agreement se yanari asina maram oiragani utu watu pairga kantan aribu handagi India Pakistan lan asi horopada India na France tagi lairaga sinariba 4.5 generation fighter jet Rafale gi source code piru haibida France na pirakhidi haiba akoina loina khangkre source code haiba si plane adugi yamna important oiba saruk amni maduna plane adugi electronic system bo oirabasu adumana work to hunduni radar missile navigation autopilot targeting loina source code yaudna fighter jet ki system change toba yadi masina maram oiraga akoina hapning mamakhan gi missile adumaina hapa yaroeba India na France da source code piro haisi kari maram gi no habide India da sariba khoigi Su-30 Mk1 da hapiba aduma makhan gi air to air missile India masana sajaba Astra missile ko lairi amasung BrahMos khoigi aeroplane da dumaina hapaga sinanaba khara picture ba bhere lairi asung se hapke haibane madura khoigi France na dumaina pirakta bane Rafale haiba plane asi Dassault company na sabne haiba khoina khange source code piring driba asi kari maram gi no haiba da masigi source code ase sabda sahi kaya ama dumaina sangli bane aduna matam sangna wana horpanina madu pak pithok pa haibase makhoina pamdeba atopa lebakta source code ase kariguma khangkiba targadi even reverse engineering phawba tawba ngami hairi masi business ki tamda yenglagasu source code ase India da pikhragadi Astra missile kaina khogi leiribe India na sajaba Su-30 Mk1 da habliba se hapyargane adu oirgadi France na sajaba air to air missile amasung bomb di yonba sitlaroi hantharaklaganeba asumaina suisin noksing akhanga hisingna adumaina pinari France na source code ase India da piru yadabagi maram sing ase Russia gi plane India da khogi sajariba sisinariba Su-30 Mk1 gi source code ase Russia na pirakpanina India da saba BrahMos plane da khogi hapaga dumaina kapna ba variant makhana ase sinari amasung India na sajaba air to air missile Astra missile su hapaga sinari
रशिया दगी इंडिया ना लेरिबा प्लेन सिंग असिदा हापा यारिबा मसी ममांगी वीडियो चाइना की एयर टू एयर मिसाइल PL-15 इंडिया दा तारपगी मतंग अमसुंग खुकी 5 आइस लेबाक्सिंग अमसुंग फ्रांस जापान ना मदुगी डेटा इंडिया दगी पिरंगनबा दुमाइना हारपा अखोइना खंगरे अदुगी मतंग वीडियो सेमजखरे मदुदा इसिन लोक्सिंग खुकी कमेंट दा हंगिरपा दुमाइना यावी इंडिया की एयर टू एयर मिसाइल असी लेतबरा हाइदुना लई इंडिया की मधु पलहोदरे मधु मते मतंग निसिंगमिनसी इंडिया की मसाना साजबा एयर टू एयर मिसाइल लै मसिबु करी हायर खंगगे हाबदा अस्त्र मिसाइल हायरगा दुमाइना खंगनै मसिसु चाइना की PL-15 अमसुंग राफेल हुजिक हापगा सिनरिबा मेटेरियल मिसाइल एयर टू एयर मिसाइल दौना थबक तौबगी मौ मतोसे सब माने बियॉन्ड विजुअल रेंज एयर टू एयर मिसाइल नि DRDO ने इंडियन एयर फोर्स अमसुंग इंडियन नेवी की दुमाइना साबने 2019 दगी सर्विस ता दुमाइना यावरकी DRDO ना डेवलप तौरबसु भारत डायनामिक लिमिटेड ना साइ मिसाइल अमगी ममन असि करोड़ 3 तगिना करोड़ 9 फाउबा अदुमाइना पी हाइदि मसिगी मिसाइल असिदसु मखन अहुम थोंगना अदुमाइना खाइदोगली अस्त्र मार्क 1 हाइबा मने हौजिकन सिजनरी मसि अदुगा अस्त्र मार्क 2 सिसु सिजनरी अस्त्र मार्क 3 ट्रायन फेज दा अदुमाइना लेरि अस्त्र मिसाइल की अरुंबा वेट असि 154 kg अदुमाइना लुमी असंग ममागी लेंगना 12.6 फीट अदुमाइना सांगी अस्त्र मार्क 1 की असानबा मागी ऑपरेशनल रेंज हाइबतारे असि 110 किलोमीटर नि मार्क 2 गिना 160 किलोमीटर सान अदुमाइना कापंगमी मार्क 3 दी डेवलप तौरी ट्रायन फेज द लेडी हाइबा खोइना खंगले अदुगा मागी असानबा से 350 किलोमीटर अदुमाइना ओइगनी हाइदि स्पीड ना 4.5 मेकी स्पीड ता अदुमाइना यांगना पाइबंगमी रशिया की इंडिया दा सिनरिबा प्लेन सिंग असिदा मसिगी मिसाइल असे सिनरी Su-30 Mk1 MiG-29K अमसुंग इंडिया ना साजबा तेजस Mk1 अमसुंग Mk1A दा तुंगदा इंडिया दा सरकदबा प्लेन सिंग दा असिगी एयर टू एयर मिसाइल असे हापगे अदुमाइना प्लान लेरि तेजस मार्क 2 बोइरो अदुगा एमका प्रोजेक्ट की प्लेन दबु ओइरो Su-57 5th generation fighter plane असी रशिया ना इंडिया दा ऑफर पिरेई हाइबिदि एखोइना ममांगी वीडियो सिंगदगी लोइना खंखरे अदुगा मसी FGFA हाइबिदि 5th generation fighter aircraft Sukhoi अमसुंग हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड अनि पुलगा Su-57 साबगी प्रोजेक्ट असे पाइखत मिनारमलबनी 2018 द इंडिया ना प्रोजेक्ट असिदगी विथड्रॉ तौखिबनी खरा निंग थुंगदबदगी चाइना की इंडिया का लान सोंगनरगलगदी इंडिया की 5th generation plane मथौ यामना ताई चाइना की J-20 लेदी J-35A लेदी अदुगा करिगुबा इंडिया ने USA और फ्रांस तगी लैबा हाइबसे सारगा थारक्तोइनी अदुबु Su-57 असिदी रशिया दा सागदब नति हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड की ब्रांच लैबोरेटरी महाराष्ट्र की नासिक हाइबा मफम असिदा लैदी मसिदा Su-30 Mk1 प्लेन असिसु सारी मसिदा अदुम साबा यारगनेब Su-57 सिसु मतम संगरोइदना साबम नासिक तो ओरेदी अदुमाइना लेरबनिना मसिनेबा रशियाना सु हाइरेइबसे नासिक ब्रांच ता साबा होरो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी न सिंगबा लोइना तौरागे हाइरिबसे ब्रह्मोस योलगा इंडिया रशिया काना मिनारिबसे सुमाइना इंडिया ना सारगा Su-57 सिसु योलो काना मिनासी असिनी ममांगदा अर्मेनिया ना इंडिया दगी पिनाका मल्टी वेरिएंट रॉकेट सिस्टम लाइखिबगी मतांगदा खोइना लोइना खंखरे अमसुंग Su-30 इंडिया दगी ओइना लैगे हाइरपा ममांगदा दुमाइना लैखरे मसी रशिया टेक्नोलॉजी ने हाइबा खोइना खंगे अदुबु इंडिया दगी ओइना लैगे हाइरगलिबनी मतम अदु रशिया यूक्रेन लान जग याउरिबा मतमनी अर्मेनिया ने इंडिया दगी लैरगदी सर्विसिंग ओइरबसु मतम चाना तौबा ngamgani प्लेन असिदा सिनारिबा इंडिया दा साजबा मिसाइल बॉम्ब ओइरो मतम चाना पिरकपा ngamgani हाइबसे खंगे Su-57 दसु अपग्रेड मयाम अमा तपना तपना उरगली AI टेक्नोलॉजी हापसिलाई हाना हाबलंबा अदुदगी अपग्रेड तौदुना मसिबु Su-57M हाइरगा दुमाइना खंगनरी हौजिक पालिबे इंजिन असि AL-41F1 नि सबना हाइरबदे AL-41 हाइबा तारे अदुमा मखनगी इंजिन नि इंजिन अनि पालिबनी इंजिन अमना आफ्टर बर्नर दा 147.1 किलोन्यूटन थ्रस्ट अदुमाइना पुथोपंगमी रशिया की अनौबा इंजिन अमा चाइना दा पांगथोखिबा जुहाई एयर शो दा उठखरे हाइबा खोइना खंगरे 2024 अदुमाइना पांगथोखि हाइबा इसिनाउ सिंगेना सुलोइना खंगबिरबो वाफम गाक्तनी हाइरिबा इंजिन असे AL-51 हाइरगा अदुमाइना खंगनै मसी Su-30 दा ओइरबसु Su-35 दा ओइरबसु Su-57 दा ओइरबसु इराय लाइना दुम हापसन बंगमगनेबा इंजिन असे हाबना बहनबदा हाइबदी प्लेन की एयर फ्रेम हाइबा तारे मदुदा करीमता चेंज तौरोइबा हाना पालमीबे इंजिन अदु लोकथोगा दुम सब चाना दुम हाप यागनेबा इंजिन असे अखोइगी हौजिक
Su 57 da paliba AL41 asiga yengnabada yamna lightweight habdi weight se hanthayaba amasung powerful oiba engine oigadawri asina maram oiraga Su 57 plane asisu khoi asengma makhangi 5th generation stand fighter jet ama ohenbada mating se sauna panggadawri Su 57 ki matang oirabasu S500 ki matang oirabasu BrahMos 2 gi oirabasu Putin laglaga loina khanglagani masida natana Russia na India da long range early warning radar Veronese radar ase India da dumaina semgali haiba khoina mamangi video dagi khangkhre masumba radar ase space da paibu object phawba track tawba ngami haidi amasung Russia India puminarga tungde space mining mission kayama paikhatminaga dawba dumaina leiri tha thabung ton na samoirang bi pobige haibong sarung amta thada biru haibu akoina laini haina dumaina khoiramingai da makoina mining gi adumaina wakhan bawbo leigreba thada mineral kayama leiri masi mining tawdna malim pithibi sida amuk porakpa asine ba leibak sing asina tanari basi asina maram oiraga ne ba space gi lamda paisa kayama sauna thadara kanda hojik akoigi kari haigini technology mayama phangnaba honabada manglomda sangsliba singsi leibak kayamana asini isiniraw singaina nungsibiduna hangbirakpa wahangi pakhum oina semjaba video asiaraga puran thaba maitina kaina naba yathangni jari kanglipagi mane yaifari yaifaminarsi